Хау, яшәү сығанағы деген бұрынғылар. Бұл айтым бүгінгі күндә бигрәк актуаль яңгырай. Сөнки елдан ел елгалар, күлдәр, уларның башлангыч көсі шишмәләр корый килә. Бүгінгі сюжетыбыз Хатлык авылы янында урынлашкан, яңынан хулы шалган Кашлак шишмәһе буенан. Атайсал проекты нигезендә Кашлак шишмәһен төзекләндерү өчен якташыбыз Хатлык авылының ир уҙаманы Урал Килсенбаев башлап ебәрә. Уның изге уен авылдаштары урындагы Юлдыбай авыл биләмәһе итәкселеге кире йыкмай. Бергә бердәм шишмә буен тазалайҙар, тирә-ягын кәртәләйҙәр, һәүесе урындары булдыралар. Хатта шишмә буйы юлына кырсын таштан юл да һалып ҡуйғандар. Ысынлап та ул иң беренсе нисектер беҙгә ҡыйынһыраҡ тора инек, сөнки беҙҙең башҡорт хатлығының ошо урында, ошо тирәһендә шишмә яҡын тирәлә юҡ ине һәм бында шишмә бар икән белә инек. Әммә ләкин килеп, менә ошолай итеп һыу алып уртлап эсерлек түгел ине һәм шуға күрә ошондай идея тыуҙы һәм беҙ дәррәү бөтәһе лә күтәреп алды ла килеп сығып шунда бер йыл эсендә дигәндә дигәнсә эшләп ҡуйҙыҡ. Ауыл халҡына рәхмәт. Шишмәгә яңынан юл асыу тантанаһы барышында өмә эштәрендә әүҙем ҡатнашҡандарға рәхмәт хаттары тапшырылды. Сығыш яһаусылар изге урынды һәр ваҡыт таҙа тоторға, уның һыуын ҡоротмаҫҡа теләк белдерҙеләр. Хатлык ауылынан Абдулин Гарфия Мырҙавлат улы булам. 1946 йыл тыуҙым. Шунан ошонда уҡып, ошонан армияға киттем, Уфала булып, Уфанан Бузулукта карантин үткәреп, 3 йыл Германияла хеҙмәт итеп ҡайттым. Күп ерләр үттем, шул тиклем. Бынан һыуында күп эстек. Бында вис маллар менән табап неткән ине, зур рәхмәт милләтеп эшләгәннәренә. Бурын зур шишмә булды монда. Шишмә булды. Шишмә сығып ятты вис менә ошо муйыллар. Иек беҙҙең Мыраҙымдың менә күперенән алып, ошонан килеп, ошо ерҙән боролоп, менә зыярат янынан ана тегендә төшөп торҙо. Шунан иек тегенән туры һалып ебәрҙе, йырып. Ҡашаҡты инде менә ошо башын ҡашаҡ булды, менә сәсеүлек булды, менә ошонда өҫтә менә аҡлан бар. Ошонда өҫтә ише бер шишмә бар менә ошо тәңгәлдә генә. Атайсал проекты Хатлык ауылында беренсегә түгел. Былтыр ошо проект нигеҙендә ауыл зыяратында эштәр башҡарылған. Хатлык ауылында тыуып үҫкән, уның киләсәген ҡайғыртҡан Ғайса Янбаев әйтеүенсә, Атайсал проекты һәр ауыл ерендә уңышлы эшләй аласаҡ. Бөтә башланғыстар, көслө яҡташтар һәм урындағы халыҡ ҡулында. Хатлык ауылында был икенсе проект Атайсал буйынса Урал Таһир улына ҙур рәхмәт. Уның инициатива буйынса былтыр зыяратта будка, анда йүнле юҡ ине, матур итеп күмәкләшеп, аҡса йыйылыштык, анда 65 мең аҡса кәрәк ине, объявление иткәйнек, 100 меңдән аҡса күберәк йыйылды. Шул аҡсаға будкала эшләнелде, башҡа эшләрҙә эшләнелде, тәртипкә килтерелде ровно 1 йыл элек. Шул йылда беҙ килеп, ошо шишмә урын ҡараныҡ та, ошо проектты эшләйек тип, аҡса йыйылышып, ошо проектты эшләнек. Шифалы шишмә һыуын һәр килеүсе тәмләй алды. Шулай уҡ изге урынды биҙәп, миләш ағастары ултыртылды. Беҙҙең шишмә һыуы шифалы. Уны эскән һәр кеше тик яҡшы эштәр генә ҡыласаҡ, ти Рәйлә Алламоратова. Шундай матур байрам беҙҙең ауылда. Ауылдаштарҙы искенә ҡотлайым, ошо яңы матур, йәшеллектә матур шишмә төҙөкләндереп, бөтәһен дә саҡырып, һыуы тәмле урын булыуына яйлап ҡына килеп туҡтап, менә ейәндәрем, балаларым ҡайттылар ауылға. Был ауылда үҙебеҙ уже йыраҡта торһаҡ та һағынып ҡайтабыҙ. Ейәнем килеп, һыуын тәмләп, ошонда килеп йөрөрбөҙ тип ышанам. Матурлап һаҡларлар тип, үҙебеҙ ҙә шундайға тырышырбыҙ. Сүптән, бөтөн нәмәнән, сүпләмәйенсә генә матур ғына итеп һаҡларҙар тип ышанам инде.